Witam Was serdecznie na kanale miejskim Grzyby w Nowej Hucie, kanale, na którym staram się pokazywać Wam grzyby, które rosną w miejskiej dżungli. Dzisiaj pokażemy, zobaczymy wspólnie grzybka, który rośnie tylko pod modrzewiami. Jest koloru takiego żółtego, żółto-cytrynowego, który ma bardzo grube blaszki. Dorasta do 5 cm. Kapelusz do około 3 cm średnicy. Blaszki ma bardzo, jak mówiłem, duże, lekko schodzące na trzon. Trzon wodnicha modrzewiowa ma pełny, jaśniejszy od troszeczkę od kapelusza, ale też koloru takiego żółtawego. Jest pełny, walcowaty, taki dość twardy. Tutaj będzie lepiej widać. Teraz jest pora tego grzyba. Rośnie, tak jak mówiłem, na jesieni, aż do pierwszych przymrozków. Grzybek jadalny niedoceniany przez grzybiarzy. Może nie tyle ze względu na rozmiary, co może na porę występowania. Bo naprawdę grzybek smaczny. Spotkać go można częściej tutaj na południu, tylko pod modrzewiami. Wodnicha modrzewiowa w nowohuckich Krzaczorach, jak widzicie, jest jej tutaj bardzo dużo. Grzybek jadalny, można zbierać. A tymczasem lecę jeszcze do parku. Może coś się jeszcze znajdzie nowego. Do zobaczenia. Cześć.